Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ирыцаҳҵоит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа злахәу ишиашоу ицо аефирқәа. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Алхратә комиссиа ахадаҟны имҩаԥгаз аҽҭаԥсара инақәыршәаны, уаха сааҭк ицо аефиртә аамҭа имоуп аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат Рауль Ҳаџьымба. Бзиала шәаабеит, Рауль Џьумка-иԥа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, еиҭа иазгәасҭар сҭахуп аефир амҩаԥгаразы иалхыз ажурналистцәа ргәыԥ абжьарагьы аҽҭаԥсара шыҟаҵаз. Убасала еилкаахеит акандидатцәа ирыҿцәажәо ажурналистцәагьы. Сааҭк ицо ҳаефирқәа алхратә комиссиа хада аԥҟара инақәыршәаны имҩаԥыслоит аԥсышәала. Уажәы ҳаефир аиҿартәышьа инақәыршәаны ишәыдаагалоит аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат инысымҩа иазку аролик. Иазгәасҭарц исҭаху, убри инаркны ҳаефир иазыԥҵәо аамҭа ацара иалагоит. Ателехәаԥшцәа аекран аҿы ижәбоит атаймер. Ҳаџьымба Рауль Џьумка-иԥа диит хәажәкырамза 21, 1950 шықәса рзы Тҟәарчал ақалақь аҿы. 1975 шықәсазы далгеит Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратәи ашкол. 1976 шықәса инаркны 1976 шықәсанӡа Асовет ар архәҭақәа рҿы ар рмаҵура дахысуан. 1984 шықәсазы далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет. 1986 шықәсазы аҵара иҵон Минсктәи СССР аҳәынҭқарратә шәарҭадара аилак ашкол аҟны. 1986 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа Тҟәарчал ақалақь аҿы аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аусзуҩыс дыҟан. 1992 шықәса инаркны 1993 шықәсанӡа Мрагыларатәи афронт аԥшыхәреи аконтрԥшыхәреи рнапхгаҩыс дыҟан. 1993 шықәса инаркны 1995 шықәсанӡа аус иуан Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аусбарҭақәа рҿы. 1996 шықәса инаркны 1999 шықәсанӡа Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак аҿы аконтрабанда аҿагыларазы аҟәша аиҳабыс, ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1999 шықәса инаркны 2003 шықәсанӡа Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура ахантәаҩыс, атәылахьчара аминистрс, Аԥсны аиҳабыра актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 2003 шықәса инаркны 2004 шықәсанӡа Аԥсны аԥыза-министрс дыҟан. 2005 шықәса инаркны 2009 шықәсанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 2009 шықәса инаркны 2015 шықәсанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра ауаажәларра аполитикатә партиа Аԥсны жәлар ракзаара афорум ахантәаҩыс дыҟан. 2012 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс далхын. 2014 шықәса инаркны Аԥсны аҳәынҭқарра ахадас дыҟоуп. Аинрал-маиоруп, Леон иорден ианашьоуп, дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара драбуп. Уажәы ҳаиасуеит аефир ихадоу ахәҭахьы, азҵаарақәа рахь. Рауль Џьумка-иԥа, ари аефир, аиаша шәасҳәап, аҽазыҟаҵара маҷк иаҳцәыуадаҩзаргьы ҟаларын, избан акәзар, хәышықәса ирылагӡаны шәара нас зҭак ҟашәымҵац азҵаарақәа ыҟам. Егьа ус акәзаргьы, ҳара ҳҽазаҳшәап аефир аинтерес аҵаҵаны амҩаԥгара. Рауль Џьумка-иԥа, ари уажәы хәынтәуп аҳәынҭқарра ахадарахьы шәықәгылоижьҭеи, шәзышьцыло усхеит уажәшьҭа. Еи, хыԥхьаӡарала ус акәҵәҟьоуп, аха уи иаанагаӡом сашьцылеит ҳәа. Ари ианакәызаалакгьы ҿыц усуп. Ари аԥсҭазаара иазкуп, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара иазку усуп. Аха иахьа ветеран ҳәа сзуҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Дарбанзаалак Аԥсны ахадас иҟоу аҩбатәи аҿҳәарахьы данцо, абри административтә ресурс ҳәа изышьҭоу ихы иаирхәоит ҳәа нас ауаа ргәы иаанагоит. Убри иабанӡаиашоу? Ианадырхәогьы ыҟоуп, хымԥада. Иара алхрақәа рҿы иумбар залшаӡом, иадырхәо, иадмырхәо. Ҳара иаҳҭахуп иашарала имҩаԥысырц абарҭ алхрақәа. Ианакәызаалакгьы ҳажәлар ирбозароуп иаартны имҩаԥысуа абарҭ аполитикатә хҭысқәа. Ауаҩы дузжьаӡом. Избалоит зны-зынла ирҳәақәо, ана ак рырҭеит, ара ак рымырхит, ара ак ҟарҵеит. Уи изызку аусқәа ҵакыс ирымоу абри аполитикатә аиҿагылара азҵаарақәа ирызкуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Егьырахь аҳәынҭқарра аҟны иахьа имҩаԥысуа аусқәа рызегьы иара аҳәынҭқарра ашьақәыргылара иазкуп. Иахьа аҳәынҭқарра хадас макьана сыҟанаҵы, арҭ аусқәа срыцныҟәалароуп, имҩаԥгалатәуп, хымԥада уи адагь ԥсыхәа ыҟаӡам. Ауаҩы амчра дыԥнашәоит ҳәа ԥхьаӡоуп, зегьы еицырдыруоуп уи, амчрахьы даннеилак, иҟазшьа аҽаԥсахыр ауеит. Шәара иабанӡашәныри абри? Шәҟазшьа аҽаԥсахыма, иаҳа шәыџьбарахама, аусураҿоума, мамзаргьы шәҭаацәараҿоума? Ишԥаныри шәхаҭара? Хымԥада, иара аус уара узлоу иахырҟьаны, уара уҟазшьақәагьы анырҽырыԥсахуагьы, иара иаҳа даҽакала ухымҩаԥгашьа аныҟоу. Иашоуп, иара ариаҟара аамҭа аполитика аус уаҿнаҵы, џьара ухы уаҩҵас ишахәҭоу ала иақәуршәартә еиԥш, алашәа ҷыда хазы уара узын илоухыртә еиԥш. Уи ус имариаӡам, џьоукы ус рҳәоит, ишабалакгьы ишахәҭоу акәымкәан ахымҩаԥгара, аха даҽакала узнеиртә иҟаӡам. Алашәа ҷыдагьы аҭахуп, хымԥада, даҽакала ухы анаарурԥшышагьы аамҭа ыҟоуп, иара аполитикатә зҵаарақәа, ҳекономикатә ҭагылазаашьа иазкны уанахцәажәо, хымԥада, ҳажәлар ирымбар залшаӡом, иашарыла уахцәажәо. Или, ма иара даҽакала абри ухы рԥшӡаны ицәыругартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥуҵо. Агәра згоит, аҩнаҭаҟангьы иара аполитика иазку азҵаарақәа ануӡбо, уахынлеи-ҽынлеи абарҭ азҵаарақәа рыӡбара уанаҿу, аҩнаҭаҟангьы уҽумыԥсахыр ауӡом. Хымԥада, иара аҩнаҭаҟангьы зны-зынла аха анумам ыҟоуп, уҭаацәа урылацәажәартә еиԥш, ишахәҭоу ала ирыгу-ирыбзоу ҳәа. Аха уи иаанагаӡом сҭаацәара ҭыгәҭажьны иҟоуп ҳәа. Исылшо ала ҳаицныҟәоит, ишҳалшо ала ҳаидгылара мҩаԥаҳгоит ҳәа. Еилкаауп. Сара ишәысҭар сҭахуп абри нас ауаажәлар рыгәы иҵхо азҵаарақәа иреиуоу. Иахьатәи аамҭазын ҳауаажәлар рыҩныҵҟа еиҳараӡак агәынамӡара рызцәырнагоит атәыла акриминоген ҭагылазаашьа. Уи мзызс иамои, шәара шәгәанала иԥсыҽума азинхьчаратә усбарҭақәа русура, мамзар ҽа мзызк ыҟоу, убри ахҳәаа шәҭар сҭахын. Хымԥада, ари азҵаара ихадароу зҵаароуп аҳәынҭқарра азыҳәан. Уи акыр шықәса ианакәызаалакгьы иаҳбоит иҟаз уаанӡатәи аҭагылазаашьа, иахьа иҟоу. Аӡәгьы имҳәароуп, иац иаҳа еиӷьын, иахьа еицәахеит ҳәа. Еиҿурԥшуазар, усҟангьы иахьагьы аҭагылазаашьа мариаӡам. Иаҭахуп акадртә усурақәа рымҩаԥгара. Иахьа уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла абарҭ аҵарақәа рахь ирышьҭуаз, уи иара азанааҭ иазкны ихынҳәуа иалагеит Аԥсныҟа. Уи ҳхы иаҳархәароуп. Иахьатәи ҳаизыҟазаашьа Урыстәылеи ҳареи иҳадыргало абарҭ азҵаарақәа рыӡбара, ацхыраарақәа уаҩҵас ҳхы ианаҳзархәа, агәра згоит иара абри аганахьала алҵшәақәа шыҟало. Хымԥада, иумбар залшаӡом. Дасу иара иахагылоу ари аструктура аҟынгьы иара изнеишьа, уаҩҵас ишахәҭоу ала, азакәан ишаҳәо ала, аӡбара алшартә изымҩаԥгозар, алҵшәақәа ҟалоит. Иахьа иҟоуп, аӡәгьы иҳәаӡом ацәгьарақәа нҵәеит ҳәа. Уи иахьа ауаҩ ӷьычроума, арҳәроума, аԥсшьаҩцәа ианырԥырхагахо, амҩаҿы иҟоу аҭагылазаашьақәа зны-зынла ҳажәлар урҭ азҵаарақәа ирыхцәажәоит. Аха иахьа иумбар залшаӡом. Иара абарҭ ацәгьаурақәа иҟоу, аурыс бызшәала иуҳәозар, по горячим следам ҳәа. 90 процентк инареиҳаны абри ацәгьаура аныҟала нахыс, мышкы, ҩымш, хымш рыла абарҭ абжеиҳара зегьы аадыртуеит. Аха иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы иаартым. Иҟоуп егьырҭ ашықәсқәа раан ацәгьаура ҟазҵаны азакәан ишаҳәо ала ашьауӷа иақәымшәаз. Урҭ иахьа абри русура иабзоураны иаартра рылшартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵеит. Иадгылатәуп, иацныҟәатәуп. Иҟоуп иахьа азҵаарақәа имариам, Уи изызку дара рсоциалтә ҭагылазаашьа, руалафахәы ироуа, атехникатә азҵаарақәа, арҭ зегь рызегь уаҩҵас иаҳзеиқәыршәар агәра згоит. Абарҭ азҵаарақәа ҳажәлар зыргәаҟуа, изыцәшәо аҭагылазаашьақәа хәыҷы-хәыҷла иҭышәынтәаланы ишыҟало ала. Акриминогентә ҭагылазаашьа атәы ҳаналацәажәо, авсшьа сымам, иҟалап зегь раасҭа ихадоу апроблема ҳара ҳтәыла маҷ азыҳәан, ҳажәлар маҷ рзыҳәан, анаркотикқәа ирҿагылан ақәԥара. Иашоуп, ақәԥара нас ирҿагылоуп, аус руеит, аха абра исгәасҭарц исҭаху, иааныркыло анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло, мамзаргьы урҭ изҭиуа, аха нас абри анаркодилер маҷқәа ҳәа иззырҳәо, абри мҽхакы ҭбаала изҭиуа аӡәы даанкылан дыҟам, иахьа макьана ус иҟамлац. Шәгәы ишԥаанаго, абри аҳәаа аҟны аҭагылазаашьа рӷәӷәатәӡами, убри аганахьала иҟаҵатәуи? Насгьы Урыстәылеи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп аус еицура азыҳәан, убри ҳхы иархәаны. Уи усҵәҟьа иҟаӡам, ишырҳәо еиԥш. Иҟоуп иара уаҩҵас иҭҵааны аус ахьадыруло иара ҳарҭ ҳструктурақәа. Уи аҩныҵҟатәи аструктура мацара акәӡам, уи азҵаарақәа ирыцныҟәо. Иҟоуп ашәарҭадаратә структура аҟынгьы. Хымԥада. Абарҭ аусурақәа ахьымҩаԥырго, аус ахьеицыруа. Хымԥада, абжеиҳара иаҳбо ҳара, ани зхы иазырхәо абарҭ анаркотикқәа, ани иара иашаҵәҟьан ишыбҳәаз еиԥш, иара абри иаԥызҵо, уахьынтәи, иара арахьынтәи иаартә иҟазҵо, зны-зынла ианаҳамбо ыҟоуп, аха ҳара абарҭ Урыстәыла ҳара ҳаизыҟазаашьа ҳхы иархәан, абарҭ рызегь цәырган, рызегь уаҩҵас ашьауӷа иақәыршәан иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара иаҿуп. Иҟоуп. Иҟоуп иахьагьы азҵаарақәа иҟаҵам, иӡбам. Аха, хымԥада, иумбар залшаӡом. Ҳара ҳзакәанқәа уаанӡа иаԥаҳҵаз, уи ашьҭахь аус здаҳуалоз адемократиатә ҟазшьақәа рыҭан, иҳарԥсыҽит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаркотик здызкыло, аиашазын, дыхәшәтәуп. Аха иаҳҳәоит, ҳааҟәымҵӡакәан ахәшәтәра аҭахуп ҳәа, аха урҭ ухәшәтәуеит, уи аамҭазыҳәан даҽа џьоукгьы аларгалоит. Арҭ рызегьы рыхәшәтәра аҭахуп, иашазыҳәан аҳәынҭқарра уи азҵаара иазнеироуп ишахәҭоу ала, аха уанӡа имнеиртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵатәуп. Уанӡа уаҩы изы аҭагылазаашьа ҳмоуртә азыҳәан иара ҳзакәанқәагьы иҵегьы ирӷәӷәатәуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Хымԥада, абри абиуџьет ахатәы лагала шеиҳау атәы нас зныкымкәа ҳалацәажәахьеит, ишәҳәахьеит, аха еилкаауп нас ауаа рыԥсҭазаара еиӷьхарц, убри иӷәӷәаны ианырырц макьана ишазымхо, нас иҵегь аусура шаҭаху убри аганахьала. Шәара мҩақәас ижәбои ареспубликатә биуџьет ахарҭәаара азыҳәан, нас шәгәанала, ҳхы иаҳмырхәац макьана арезервқәа ҳамоума убри ахарҭәаара азыҳәан? Иҟоуп арезервқәа, ихымԥада, ианакәызаалакгьы абри арҭ азҵаарақәа ҳанрылацәажәо, иара администрациа аҟноума, аԥыза-министр инапаҵаҟа иҟоу аструктурақәа рҿоума, иумбар залшаӡом. Иҟоуп урҭ рҩызцәа арезервқәа, иахьа аҳәынҭқарра аҟны, иара аҳазалхырҭа аҟны, аналог ашәахтә аструктура рызегь иҵегьы аус руртә еиԥш, аҭагылазаашьа еиӷьны иаԥырҵартә еиԥш ирымоуп. Хымԥада, ҳарҭ ианакәызаалакгьы арҭ азҵаарақәа ҳанрылацәажәо, иаҳҳәоит, абарҭ арезервқәа анаҳмоу, ҳара аӡәы имал ҳазхәыцуа, уи ала ҳхы ныҟәаҳгоит ҳәа ҳаналага, аҳәынҭқарра, уи шықәсык инеип, ҩышықәса инеип, хышықәсак инеип, аха аҵыхәтәаԥҵәҟьа зегь дара роуп. Ҳара иҳамазароуп ҳара ҳхатәы ресурсқәа. Аԥсны аҳәынҭқарра иахьа иалшартә иҟоуп ахала ахы ныҟәнагартә еиԥш. Ауал, иара иахәҭоу ашәахтәқәа рызегь ҳауртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзыҟаҵар. Абиуџьет аҟынӡа зегь неиртә еиԥш. Уи зны-зынла исаҳауеит араҟа ишәҭаауагьы акандидатцәа, иара аоппозициа иалахәугьы, ҳауаажәларгьы зны-зынла ус анырҳәо. Аҳәынҭқарра иахьа ахала иарҳауа 3 миллиардк еиҳаӡам ҳәа. Ибзиаӡаны зегьы ирдыруазароуп. Иҟоуп аҳәынҭқарратә биуџьет, иҟоуп ареспубликатә биуџьет, иҟоуп аҭыԥантәи биуџьетқәа. Дара злацәажәо ареспубликатә абиуџьет ауп ианакәызаалакгьы. Уи иашоуп, 3 миллиардк аҟынӡоуп иахьыҟоу. Агьирахь, иара аҭыԥантәи абиуџьетқәа иҳарҭоит алшара 5 миллиардк рҟынӡа иахьа ҳара ҳхатәы биуџьет, ҳара ҳԥарала ҳхы ныҟәаҳгартә еиԥш. Аха иахьа ҩынтә еиҳаны иҳамазартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Аха уи аус адулатәуп, иацныҟәатәуп. Ҳара абарҭ азҵаарақәа ишахәҭоу ала ҳрыцымныҟәозҭгьы, иҳалымшазҭгьы ари аҩыза аԥҵара ишахәҭоу ала абас абиуџьет ашьҭыхра. Ижәгәалашәоит, 14-тәи ашықәсаан, 15-тәи ашықәсаан иҟаз аинфляциатә зҵаарақәа адунеи аҿы Урыстәыла адоллари амааҭи реизыҟазаашьа. Зегь дыруп, ҳара абарҭ азҵаарақәа ишаҳбозгьы, акорректировка ҳәа изышьҭоу абиуџьет ааны иаҳамҵаӡеит. Иҳадаҳкылаз мҩаԥаҳгартә еиԥш азҵаарақәа рыӡбара ҳаҿын. Хымԥада, иахьагьы иумбар залшаӡом. Иагьа ҳҳәаргьы, иагьа ҟаҳҵаргьы, иагьа ҳаибарџьаргьы, миллиардки бжаки акредитқәа Урыстәылантәи иҳауз ршәара иааиԥмырҟьаӡакәан ҳаҿуп. Уи аихамҩатә, уи абанк атәы, уи аӡәы иџьыба иҭыган ҳәан ашәара ҳаҿӡам. Аҳәынҭқарра, ҳауаажәлар иҳалдыршаз, ҳауаажәлар ирылшаз ала, иахьа абарҭ азҵаарақәа рыӡбара ҳаҿуп. Шәцәажәараҿы абри ашәахтә маҵзура аӡбахә шәҳәеит. Хымԥада, абри абиуџьет ахарҭәаараз агьи убри аструктураҿы еихышәшәа, убри аструктура аус анауа акраҵанакуеит. Шәгәы ишԥаанаго, убра аԥсахрақәа русушьа аганахьала иаҭахӡами? Иахьа аус здулаша даараӡа ирацәаӡоуп. Иашоуп, урҭ, абарҭ азгәаҭарақәа рахь ианныҟәо, дара аус зуа, хаҭала дара абри аԥара еизырго рнапы аҟны иҟамлартә еиԥш, ишахәҭоу ала абанк асистема аҟны аус ауртә еиԥш, ишахәҭоу ала иара иаартны русура ҳажәлар ирбартә еиԥш, урҭ аус руӡом ҳәа акәӡам. Аха иҟоуп агхақәа, ихымԥадоу агхақәа, ҳарҭ ҳаиҵазырхо. Аха иумбаргьы ауӡом, дара ирыбзоураны, абыржәы аҵыхәтәантәи амзқәа ҳазалхырҭатә усуцәеи, иара ашәахтә аусуцәа аструктуреи реизыҟазаашьеи, апрокуратуреи, егьырҭ аструктурақәа рызегьы еицырхыраан, аҳәынҭқарра иаланагало еиҳахеит. Еиҳахеит ҵыԥх аҵкьыс, ҵыԥх аҵкьыс. 200 миллион инареиҳаны аҳәынҭқарра иаланагалеит абри ашықәс азбжак ала. Иумбар залшаӡом, ҳарҭ зны-зынла ус ҳҳәоит, ҳҳәынҭқарра ӷархеит, ҳауаажәлар ӷархеит, аха ҳӷарзар уиаҟара изларылшои ҳаструктурақәеи, ҳауаажәлар абизнес маҷ иаҿуи, егьырҭ аструктурақәа рҟны аус зуеи, аимпорт захьӡу, уи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи арахь иҭанагало. Нас ҳимпорт иахҭнаҳҵо аԥарақәа ҵыԥх аҵкьыс акырӡа еиҳахазар? Нас уи иаанагоит аусура иаҿуп аҳәынҭқарра, аус руеит ҳауаажәлар. Уи иаҳҭахуп иҵегь еиӷьны аҭагылазаашьа ҟалар, иҵегь еиӷьны аус руртә еиԥш ҳхазалхырҭатә усуцәа, ауалшәахтә аструктура аҟны аус зуа, аҳәынҭқарра структурақәа рызегьы еиҿакны аус рур, хымԥада иҟалоит алҵшәа ҳа ҳазлацәажәо. Абизнес маҷ анышәҳәа, уи азҵаарагь ҳазааҭгылар сҭахуп, аха анаҩсан уажәы иаԥҵан аказначеиство. Уи абиуџьет ԥарақәа рныхшьа, нас, агәаҭара хықәкыс измоу, лҵшәақәас иамои убри аусура? Раԥхьаӡа абри аструктура анышьақәгыла, исгәалашәоит ибзиаӡаны. Администрациа аиҳабацәа инадыркны, дызусҭазаалакгьы ачынуаа, аминистрцәа рхы кны итәан. Ҳашьцылахьан аԥара хыда аныхра, аԥара иахьцоз иахьаауаз рацәак азгәаҭара ҳамаӡамызт. Уажәы ари аструктура анышьақәгыла, аусура ианалага, ԥыҭрак аамҭа аҭаххеит зегьы еилыркаартә еиԥш, ари ада ԥсыхәа шҳамам. Уажәы уанрацәажәо, уажәы дара уанрыҿцәажәо ирҳәоит, абри ҳалнаршеит, абри даҽакала ҳҭагылазаашьа ҟанаҵеит ҳәа. Хымԥада, иара аструктура азҵаарақәа иаӡбо даараӡа ирацәахеит. Ҳԥара ахьцо ахьаауа ҳбо ҳҟалеит. Иахьа ишакәым инаҳхыргьы, иара уаҩҵас ишахәҭоу ала иазнеир, уаҵәы ицәырымҵыр ауӡом арҭ азҵаарақәа ишакәым ҳазызныҟәаз. Ишакәым инаҳхыр анышәҳәа, агәаҭаратә палата аҳәынҭқарратә структурақәа рҿы акыр нас афинанстә еилагарақәа аԥшааит, иаҳҳәап, уи наҷыданы Аԥсны арҿиаразы инвестплан анагӡараҿгьы иҟан ихықәкылатәым аныхрақәа. Абри аус ԥеиԥшс иаиуеи ҳаԥхьаҟа? Аусҭҵаара ахылаԥшра ашәҭуама? Иашоуп, урҭ агхақәа ианакәызаалакгьы иҟоуп. Аконтрольтә палатагьы, иара азгәаҭаратә палатагьы, иара апрокуратурагьы, рызегьы еицҿакны аус еицыруа. Қьаадк иааҳауз инцәыҵаҵаны иҵәахны акәымкәан, иара апарламент аҟны ирдыруеит, аԥыза-министр адҵақәа имоу, урҭ азгәаҭарақәа имҩаԥыргаз рышьҭахь иҟаҵатәу, хықәкыла излацәажәатәу, ириашатәу, апрокуратурахь ишьҭоу ақьаадқәа рызегьы ахылаԥшра рыҭан, аус адырулартә еиԥш аҟаҵара ҳаҿуп. Исымҳәар залшаӡом, акыр шықәса, акыр шықәса, иарбанзаалакгьы ҳаструктурақәа рҿы абаланс зыхьӡыз ыҟаӡамызт. Ишахәҭоу ала афинанстә азнеишьақәа, иара аҳәынҭқарра аҟны ишахәҭоу ала азныҟәашьақәа ыҟаӡамызт. Иахьа абарҭ ақьаадқәа реиқәыршәара ҳаналага, имариаӡам, ҳамышьцылаӡац. Иззымдыруагь ҳаҟоуп. Аха иҳамҵарада, ус ҳацымныҟәарада ԥсыхәа ҳамаӡам. Иара азгәаҭаратә палатагьы, хымԥада, иара имҩаԥырго азҵаарақәа аҳәынҭқарра иахәон. Ҳарҭ иҭаҳҵәахуа акгьы ҳамаӡам. Иашоуп, саргьы сгәы снархьуеит. Аҳәынҭқарра ахада, ну, иҭыԥ ааны саҟаны ари аҩыза агхақәа шҳамоу анцәырҵлак, ириашатәуп ҳәан, иахьа-уаҵәы сгәаанагарақәа ианацымныҟәа, ҳарҭ ҳаидымгылакәан абарҭ азҵаарақәа рыӡбара ҳалшаӡом. Убри иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иҟарҵо аҳәынҭқарра иахәоит, хымԥада, иара дагьԥсыхәа ҳамаӡам. Рауль Џьумка-иԥа, хәышықәса ирылагӡаны хәынтә аԥыза-министрцәа шәыԥсахит, нас аӡәы рыцҳа иԥсҭазаара далҵит машәырла, аха егьырҭ ԥсахын, абри ҳтәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа ишԥаныри? Хымԥада ианыруеит, ҭынч, иҭышәынтәалан аус ҳуртә еиԥш. Изыхҟьо ибзиаӡан ҳажәлар ирдыруеит. Уи аполитикатә ҟазшьақәа змаз азҵаарақәагь иқәгылан. Уи ани дырҭахым, ари аус изымуит анырҳәо ыҟоуп, аха зегь дароуп. Ҳара иахьа абарҭ азҵаарақәа рыӡбара ҳшаҿу агәаанагара сымоуп, аҳәынҭқарра иахәо. Уи хымԥада акадр зҵаарақәоуп, уи ианаԥырхагоу еиҳауп ианахәо аҵкьыс. Аха ҳарҭ ҳара ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҟны иумбар залшаӡом, уи аҩыза ахҭысқәа анымҩаԥысуаз ԥыхьагьы. Ауаҩы аус анизыму, ауаҩы данаманшәаламха иусура, иҟоуп аус зуангьы иара аполитикатә ҟазшьа аҭан ианаԥырхаго, уигьы ыҟами, иҳамдыруа ибзиаӡан. Аха ҳҳәынҭқарра еилаҳмыжьырц азыҳәан, ҳҭышәынтәалан ҳаструктурақәа, иара апарламенти, аԥыза-министри, иара аҳәынҭқарра ахадеи инапаҵаҟа иҟоу аструктурақәа еиламҳарц азыҳәан, ҳаиҿамгыларц азыҳәан, ҳара-ҳара хәыҷӡак ҳаизыӡырҩны абарҭ аусқәа рымҩаԥгара ҳанаҿу. Рауль Џьумка-иԥа, уажәтәи алхрақәа раан аиааира жәгар, аиҳабыра реилазаара аҽаԥсахуама, насгьы, исҳәарц исҭаху, аҿар иаҳа аҭыԥ роуама, акадр ҿыцқәа ҟалома, ауаа акадр ҿыцқәа рҭахуп, нас, ацәажәарақәа иҟоу ҳамдыруеи, убри аганахь ишәҳәои, убри инашьҭарххны даҽа зҵааракгьы, абри нас, ирҳәо ацәажәарақәа коалициатә еиҳабыра, убригьы шәышԥазыҟоу убри азҵаарагьы? Абас ҩ-зҵаарак еидкылашәа. Иарбанзаалакгьы алхрақәа анынҵәалак, аҳәынҭқарра ахада иара апарламент, то есть аԥыза-министр аԥхьа днаргылан, иара инапаҵаҟа иҟоу ауааԥсыреи аиҭакрақәа ҟамлар залшаӡом. Хымԥада уи ҟалароуп, уи адагь ԥсыхәа ыҟаӡам. Ҳара ианакәызаалакгьы иаҳҭахуп хаҿԥшрала иаҳа иҿыцу дҟалартә еиԥш, аус ԥыхьатәи изуз дыбзиоума, дыбзиоума ҳәа ҳазымхәыцӡакәа, зны-зынла ус ҳаназыҩуагьы ыҟоуп. Аха, хымԥада, арҭ еиларсны, аԥышәа змоуи, ҿыц профессионалла макьана идуумгьы, аха дазнеиртә еиԥш, иҵартә еиԥш, ари амҩа дықәлартә еиԥш, аус еицыруртә еиԥш иҟаҵалатәуп. Иахьа зны-зынла, баԥхьан ишыбҳәаз еиԥш, аҿар нажәгома? Иахьа уаарылаԥшыр ҳминистрцәа абжеиҳара рызегьы иацы-жәацы аусура иалагаз роуп. Зны-зынла исаҳауеит, иҵегь иҿоу азнагатәуп ҳәа. Иҵегь иҿоу азнагара азыҳәан аԥышәа иоуртә еиԥш, џьарак, ҩыџьара, хыџьара аус иуртә еиԥш. Нас иалҵшәақәагьы даҽакала иҟалоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Оптимизациа абарҭ аштатқәа рыркьаҿреи азы азакәан рыдыркылеит, убри аус абанӡа наго? Хымԥада, уи макьана алҵшәа зауз зҵаарам. Иҟоуп раԥхьатәи ашьаҿақәа имҩаԥаҳгаз, ҳазлагаз, аха иумбар залшаӡом ишыҟоу азҵаарақәа ихадароу. Оптимизациа ҳҳәоит. Арҭ ауааԥсыра роуп, рҭаацәара, рхәыҷқәа, аусура дамухит. Иҟазароуп даҽаџьара ҭыԥк дахьаднакылаша, аус ахьиуша, иҭаацәара злыҟәныҟәигаша. Уи иаанагаӡом ацәгьагьы абзиагьы зегьы аус еицыруроуп ҳәа, аха еилыршәшәаны уаналага аусура, абарҭгьы џьара ҭыԥк роуртә еиԥш, абизнес маҷ ахь рхы дырхартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара. Иара ҳәынҭқарра ҵасла ҳазнеиртә еиԥш имҩаԥаҳгалароуп. Хымԥада, уи аныҟамла, иҟалоит аҩныҵҟатәи аиҿыхарақәа, иҟалоит аҳәынҭқарра ацәшәаара аусқәа реизырҳара. Изҵаара исҭирц исҭахыз азҵаара, шәазнеиуа шәалагеит шәхаҭагьы, иарбан тәылазаалак оппозициа ыҟазароуп ҳәа ԥхьаӡоуп, избан акәзар, нас адемократиатә процессқәа иаҳа иҿиаларц, амчра аҿы иҟоу ауаа зынӡа рхы иақәгәыӷуа иҟамларц азыҳәан, шәара хаҭала шәышԥазыҟоу аоппозициеи амчреи реизыҟазаашьа, иуҳәар ауазар, русеицушьа? Аоппозициа демократиатә ҟазшьа змоу аҳәынҭқарроуп ҳәа ҳхы ианазаҳҳәа, оппозициагьы ыҟазароуп. Ҳаргьы ҳаан оппозициак. Иашоуп, џьбарыла ҳаицәажәон, аха ҿҭыӡәӡәаала ҳхы иаҭәаҳшьомызт. Иахьагьы абри азҵаарақәа анаҳаӡбо, ҳарҭ ҳаизыҟазаашьа мариамзаргьы, иаҳдыруазароуп, ҳҳәынҭқарра иахәаша аусқәа рҿы зегь ҳаӡәыкны ҳаҟазароуп. Ҳара иахьа астратегиатә ҟазшьа аҭан, астратегиатә азнеишьа аҭан аҳәынҭқарра ҳахьчарц ҳгәы иҭазар, аоппозициагьы ирҭаху, аҳәынҭқарра аҟны иҟоугьы ирҭаху, ҳҳәынҭқарра иҵегь еиӷьхарц ҳәа ами ҳазлацәажәо. Уи амҩақәа хаз-хазы, дасу иара итәқәа дшахәаԥшуа ала, даҽа знеишьақәак ыҟазаргьы ҟалап, аха аҵыхәтәантәи азҵаара ҳахьнеирц иаҳҭаху ҳҳәынҭқарра аргылараҿы зегь ҳзыргәаҟуа акы акәӡами? Аԥхьатәи ҳаиԥыларақәа рҟынгьы абарҭ аоппозициа иалахәу, егьырҭ апартиақәа роума, ауаажәларратә хеилақәа роума, ҳанеицәажәоз иҳҳәон: шәааи ҳаицныҟәап. Иҟоуп азҵаарақәа ҳахьеиқәымшәо. Иашоуп. Уи ус уахык-ҽнык ала иаҳзеиқәыршәаӡом. Аха иҟоуп ихадароу азҵаарақәа, аԥхьан ҳазлацәажәоз, акриминогентә ҭагылазаашьа, анаркотик маҭәарқәа рхархәара, аҳәынҭқарратә зҵаарақәа, абри иреиҳаӡоу ҳәа ҳазлацәажәо ашәарҭадаратә зҵаарақәа. Адәныҟатәи азҵаарақәа. Адәныҟатәи азҵаарақәа. Шәааи ҳаицныҟәартә еиԥш иҟаҳҵап. Шәааи ҳалагап азнеишьа даҽакала. Аха хымԥада, зны-зынла ус сгәы иаанагоит саргьы, абри аҳәынҭқарратә чынуаҩра аинтерес иаҳа зны-зынла иаҳцәеиҳахуа, абри аҳәынҭқарратә интерес аҵкьыс. Уи зегьы ауп аҭагылазаашьа. Нас, уи иагьа ус акәзаргьы, аилибамкаарақәа шыҟац иаанхоит, абри, нас ахәҭак ахь ала азҵаара аҭак ҟашәҵеит, аха иконструктивтәу аиҿцәажәарақәа рахь ҳаиасырц азыҳәан, амчреи аоппозициеи аԥхьаҟа иҟаҵатәуи? Амчра аганахьала иаҳҳәап, уажәы шәара шәнеир, шәара шьаҿақәас иҟашәҵои? Раԥхьаӡа абри аҳәынҭқарраҟны санааигьы ирыдаҳгалеит. Усҟан абри ахеилак, аконсультативтә совет ҳәа ашьақәыргылара. Аԥхьа зегьы изҿлымҳашәа рҽыҟарҵеит, аха аҵыхәтәаны алҵшәа ҟамлаӡеит. Иахьагьы, хымԥада, иаҭахуп ҳара ҳаицәажәара имҩаԥаҳгалартә еиԥш ауадақәа рҿы. Ҳаиҿыхаргьы, иагьа ҳаицәҳаргьы, адәахьы идәылымгакәаны, ҳажәлар еиҿаргыло акәымкәан ҳхы мҩаԥаҳгалар, хымԥада, иарадагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Уи ибзиан ҳцәажәоит зегьы. Араҟа сара соума, егьырҭ аоппозициа иахагылоу ауааԥсыра роума, абарҭ ҳцәажәарақәа ҳаарҟәаҵны, ишахәҭоу ала ҳааидтәаланы, абри ада ԥсыхәа шҳамам еилкааны, абарҭ азҵаарақәа рыӡбара ҳалагароуп. Сынтәа ҽаамҭанык еиԥшымкәа акандидатцәа рхыԥхьаӡара даара ирацәахеит, 10-ҩык ыҟоуп, урҭгьы нас, хымԥада, ажәларгьы рҽеиҩыршоит нас ирыдгылақәоу. Шәара шәгәанала, уажә иаҳҳәап, алхрақәа еилгар, убарҭ ажәлар, нас, саҭамзар сахьысҳәо, аха зҽеиҩшаны иҟоу реидкылара азыҳәаны иҟаҵатәу имҩақәас ижәбои? Избан акәзар, ажәлар аӡәк еиԥш еидкыланы ианыҟоу, хымԥада, аҳәынҭқарра аҿиараҿы уи даара ицхыраагӡа дууп, уи зегьы еилыркаауеит. Хымԥада, иара алхрақәа рахь зхы зырхаз, иқәдыргыло азҵаарақәа, уи зегьы ҳарҭ иаҳзеиԥшуп, ҳара ус ҳазнеиуеит ҳәа уҳәартә еиԥш иҟаӡам. Аха ихадароу азҵаарақәа, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҳахьеиқәшәо ыҟоуп. Абарҭ рыла, абарҭ азҵаарақәа рыла ҳалагартә еиԥш аизааигәахара. Хымԥада, уи адагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Уи 10-ҩык акандидатцәа хадарахьы зхы зырхаз, иара ивагылоу ихаҭыԥуаҩ, арҭ зегьы рацәажәара аҭахуп. Сгәы иаанагоит, иҳалшеит ҳәа, абарҭ алхрақәа ҳанрылга ашьҭахь, уи иҟан аимак-аиҿак, аилибакаарақәа егьыҟан, аха ҳарҭ алхрақәа рахь зхы зырхаз усҟантәи аамҭа азыҳәан, аусеицура ҳалшартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара. Да, иҟан, аиаша азыҳәан, иахьҳзынамыгӡаз арҭ азҵаарақәа рыӡбара аҵыхәанынӡа, аха абжеиҳара азҵаарақәа рыӡбара ҳалшартә, еицҳалшартә еиԥш, еицеимҩаԥаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵан. Иахьагьы убрахь ҳхы ҳҳәазароуп. Уи 10-ҩыкгьы акандидатцәа, сиздырӡом, ирҭахо, ирҭахымхо уаҵәтәи аполитикатә процессқәа рҽалархәра. Аха агәра згоит, иарада ԥсыхәагьы ҳамаӡам. Уи алхрақәа анааилгалак, алхрақәа ишрылахәыз зхашҭуагь ҟало. Агәра шәсыргоит, уи шәарҭ ижәбап ибзиаӡа. Уи иахьаки уаҵәыки ҳәа иазхәыцуагь ыҟоуп. Аха ҳара аполитикахь ҳәа зхы зырхаз, аполитика зҽалазырхәырц зҭаху, аҳәынҭқарра иацныҟәарц зҭаху, мышки ҩымши рыла урҭ аусқәа изыӡбаӡом. Уи уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь, иуан ашьҭахь, аԥхьатәи азҵаарақәа рыӡбаран иҽалаирхәроуп, аоппозициа дыҟангьы, аҳәынҭқарра аструктурақәа дрылахәума, зегь дроуп, аҳәынҭқарра адгылара аимҭара ада ԥсыхәа имамкәан дҟалароуп. Шәгәы ишԥаанаго, аҩбатәи атур ҟалару, иаҳҳәап, иҟалар, убри азҵаара шәазхәыцхьоума шәара шәкомандеи даҽа командаки рҽеидкылара? Са сынцәахшам, сынцәам, иҟало даараӡа имариаӡам алацәажәара, аха ариаҟара акандидатцәа ахьыҟоу, ариаҟара зегьы уааԥсыра адгылара џьоукы ирырҭап, џьоукы даҽа џьоукы ирыдгылоит. Хымԥада, иҟалар алшоит аҩбатәи атургьы, аха сгәы иаанагоит, турк ала ҳаилгагәышьар, уи иара ҳажәлар рзыҳәанрагьы даҽакала иҭынчрахоит, ҳарҭ абри ҳаиҿагыларақәагьы Анцәа иҟынтәи абыржәтәи алхрақәа рҟны иумбар залшаӡом. Иаҳа ҳҭышәынтәалан ҳанеиуеит, даҽакала ҳхы мҩаԥгашьа ыҟоуп. Издыруада, абри зегьы иҳалдыршар, иара аҩбатәи атургьы ҟаларгьы, ҭынч абри алхрақәа ҳрылгартә еиԥш, ҳәынҭқарра нас аргылара дызусҭазлакгьы инеиуа илшартә еиԥш, абарҭ азҵаарақәа рыцныҟәара. Аҳәынҭқарра Ахада ажәлар ргәыӷрақәа идырҳәалоит, хымԥада. Шәаргьы, нас, изныкымкәа лассы-лассы ауаа шәызнеиуеит, ацхыраара иаҳәоит, нас, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рганахьала. Уажәы иаҳҳәап, нас, ауаа ацхыраарагьы рышәҭахьеит апрезидент ифонд аҟынтәи. Абри аҩыза ахҭыс аҭыԥ амазма шәгәалашәыршәар сҭахуп, иаҳҳәап, ауаҩы аказы дшәыҳәаны, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны шәзеимыцхрааит, аха абри шәгәы иалоу? Абри ҟалеит, аха исзыҟамҵеит ҳәа абас шәгәы иалоу? Агәра бсыргоит. Уи иахьа узицымхрааргьы, уаҵәы уицхраартә еиԥш аҭагылазаашьа аныҟала, духаумыршҭыроуп. Хымԥада, иара ҳқьаадқәа ургәылаԥшыр, иумбар залшаӡом ацхыраара шмаҷым, ирацәоуп. Уи изызку ауаҩы ичымазара, аҭагылазаашьа аԥсабара иахҟьаны иҟалаз аҩнаҭа блыма, даҽакала аӡы рыҵалама, арҭ рызегьы ацхыраара рҭахгәышьоуп. Аха зны-зынла ианҳалымшо, аҳәынҭқарра ианалымшо, шәарҭ, хымԥада, ишәымбар залшаӡом Урыстәыла ауааԥсыра абри аҩыза аҭагылазаашьа анроуа, ирырҭо ауаҩы хәыҷӡак ишьапы дықәгылартә еиԥш убысҟан абри дзықәшәаз ашьҭахь. Даара акырӡа еиҵоуп ҳара ираҳҭо аҵкьыс. Ҳара иахьа зны-зынла ауаҩы даҳмыргәаандаз ҳәан, даҽакала даҳхмацәажәандаз ҳәан, зны-зынла ианаҳаӡбо азҵаарақәа ауп. Уи иахьа мацара акәӡам, уи акыр ҵуеит ус ҳаҿуижьҭеи. Аха, хымԥада, аҳәынҭқарра азнеишьа аҭатәуп. Иаԥҵатәуп азакәанқәа, иаԥҵатәуп иара аԥыза-министр инапаҵаҟа иҟоу азҵаарақәа рыӡбараҿы инеибынеиԥшны зегьы узрымҭозаргьы, иҟазароуп анормативтә знеишьа. Иҟазароуп еиҳам абри аԥара аӡәк иҭо, даҽаӡәы, даҽа ԥарак ахыԥхьаӡара иуҭо уаналага, ажәларгьы аргәаауеит. Аха, хымԥада, дзықәшәаз гәаҭан, ичымазара еилкааны ацхыраара иуҭартә еиԥш иҟаҵатәуп. Уи, аԥхьан ишыбҳәаз еиԥш, зегьы урыхьӡаӡом, аха ауаҩы дыгәҭажьны дааныжьны ҳәан иҟамлароуп ҳәан сгәаанагара сымоуп. Рауль Џьумка-иԥа, шәара, хымԥада, нас хәышықәсатәи шәусура алҵшәа шәазхәыцхьеит, ишәзыҟаҵазоума, ишәзыҟамҵазоума, убри шәара шәхаҭа иахышәҳәаауеи шәусуратәы шәанахәаԥшуа? Иашоуп, зны-зынла исаҳауеит иҟарҵеи, инарыгӡеи, изыхцәажәоз зегь узынагӡацом. Саргьы ус сгәы иаанагон. Абарҭ зегьы ҳалшоит, адунеи ааҳарҳәоит ҳәа. Аха иара иҟоуп аԥсҭазаара. Ус шәгәы иаанагозма? Ааи, саргьы ус сгәы иаанагагәышьон, аха иҟоуп уара уззимиааиуа аҭагылазаашьақәа. Укәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаны, уара уҳәынҭқаррагьы урҭ азҵаарақәа даҽакала рыӡбара ҳаналаго. Ибзиаӡаны ԥхьан саналгоз исҳәеит, зегьы ишәгәалашәоит, 14-тәи, 15-тәи ашықәсқәа раан адунеи аҟны имҩаԥысуаз ахҭысқәа, уи Урыстәыла ишаныԥшыз, асанкциақәа роума, адоллари амааҭи реизыҟазаашьа, уи ҳаргьы ҳнымҟьар ауӡомызт. Исҭахын саргьы даҽакала ахымҩаԥгашьа аҳәынҭқарраҿы иҟалартә еиԥш. Сгәы иаанагон, иара аоппозициа ҳаныҟазгьы, ҳарҭ иҳауа Урыстәылантәи аԥареи ҳара иҳарҳауеи инеиҿурԥшлак, нас аҳәынҭқарра аҟынтәи иалырго арҭ ҳара ҳҟны иааны аус зуа ауааԥсыра, урҭгьы рхы иахәарц иаауеит, аха иалыргало, иалырхуаз арантәи дара рҳәынҭқаррақәа рахь ирышьҭуаз, ҳҳәынҭқарра иарҳауаз аҵкьыс еиҳан. Уи акырӡа ирџьбаран саргьы салацәажәон. Ҳаиааима? Ҳазмиааиӡеит, иахьагьы ҳазмиааиӡеит. Хымԥада, иумбар залшаӡом акырӡа аԥара ҳҳәынҭқарра иалҵны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь ишцо. Абри аԥарақәа ҳарҭ ҳаҩныҵҟа ҳхы иаҳархәартә еиԥш, ҳара даҽакала аҭагылазаашьа ҳауртә еиԥш аҟаҵара макьана иҳалымшаӡеит. Ареформақәа ҳрылацәажәоит. Ареформақәа иҟаҵоу маҷӡам. Уи изызкыз аусӡбарҭақәа роума, иара аҭыԥантәи аструктурақәа роума, иара иҵегьы абарҭ абаланс ҳәа ҳзышьҭоу, иара абарҭ азҵаарақәа рыӡбара аҟны иҟаҳҵаз ыҟоуп, иаҳзыҟамҵаз ыҟоуп. Иацы иҿагылан ицәажәоз, иахьа иааҳәын, даҽакала рхымҩаԥгашьа ҟалеит. Аха уи иаанагаӡом, абас зегь ҳаиԥшны, еиԥшны зегь абарҭ азҵаарақәа абас ҳрызхәыцлароуп ҳәа. Иашоуп, иара аԥсҭазаара иаҳнарбоит. Асистема, иара аусӡбарҭатә система, ҳаццакны иҟаҳҵазгьы ыҟоуп. Уи хымԥада исымҳәар иашахаӡом. Избан акәзар, иахьа аҳәынҭқарра ахада ҳәа иҟоу са соуп, сизбоит ҳахьахыццакыз, иахьҳалымшаз, иахәҭаны иҟаҳҵазгьы. Хымԥада, аусӡбарҭатә структурақәа рҿы иаԥҵоу априставцәа ҳәа иаҭахымзи, иҟаҵатәымзи, ари аусӡбарҭатә ирыдыркылаз аус ԥҟарақәа рынагӡара зылшодаз? Иҳамазма уи азы структура? Иахьа иҟоуп. Анцәа иҟынтәи хар рымаӡамкәан аус руеит. Убриоуп изхысҳәаауа, иҳалшаз ыҟоуп, иҳалымшаз ыҟоуп, аха ҳхы ианакәызаалакгьы аџьыка ақәыԥсо, ҳхы ҳарџьо, уаҳа акы ыҟаӡам, ҳхы мҩаԥаҳгозар, усҟан аҳәынҭқарра ҳазмыргылаӡеит ауп. Иҟоуп абзиагьы, иубаша, узеигәырӷьаша, зны-зынла исаҳауеит, акультура аҟны иҟои, афинанстә ҭагылазаашьа аҟны иҟои, иҟарҵеи, ишԥаҟам, аҵарадырра аҟны иҟоуп аиҭакрақәа. Иахьа Гал араион аҟны абжеиҳара ашколқәа рызегьы ԥсышәала аҵарадырра роуа иалагеит. Ҳара мчыла ҳәа акәӡам, ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқаррами, ԥсуа ҳәынҭқарразар, аԥсуа бызшәа уаҩҵас аус ауртә еиԥш иҟаҵатәуп. Сымҩашьозар, 11 школ қырҭ бызшәала аҵара рҵон. Ааи, аха иахьа хәыҷы-хәыҷла реиагара ҳаҿуп ҳара ҳҳәынҭқарра бызшәахьы. Хымԥада, иумбар залшаӡом, акультура аганахьала иҟаҵоу маҷӡам. Аха, ну, изымбарц зҭахым уи усгьы ибом, мчыла илақәа аартны, абри уахәаԥш ҳәа узнагом уи иҟынӡа. Аха агәра згоит, иҟаҵоу даараӡа имаҷӡам, ирацәоуп, аха иҟаҳамҵазгьы хыԥхьаӡарала уахәаԥшуазар, еиҵамзар ҟалап. Абра ҳаиҿцәажәараҿы абизнес маҷ аӡбахә шәҳәеит. Хымԥада, абизнес маҷ иабжьаратәу абизнеси аекономика иашьа гәыҭуп. Ҳара ҳтәылаҿы абизнес маҷ арҿиаразы иҟаҵатәуи, нас абри НДС азҵаара еиуеиԥшым ахцәажәарақәа амоуп, анаплакыҩцәа убри ҳзыманшәалаӡам рҳәоит, убри ишԥаҳәаақәҵатәу, шәеиҭахәаԥшуама абри азҵаара? Иназыҭҵоу. Хымԥада, иҟоуп азҵаарақәа, уи абас инышьақәыргыланы, уаҳа ԥсахра ааӡамкәан ҳәа иааныжьны иахьыҟало. Уи аҩыза аҭагылазаашьа узаԥҵаӡом. Уи иара аамҭагьы иаҳнарбоит. Џьара ииашамкәан ҳахьызнеиз, иахьыԥсахтәу, аха иара НДС ашәахтә аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы иҟоуп. Иацы ателехәаԥшрала избон Италиан. Абизнес иазку ауааԥсыра иалахәу 50% инеиҳаны ашәахтәқәа ршәоит. Ҳара ҳҟны уаҩы ыҟоума? Иҟаӡам. Аха уи иаанагаӡом уанӡа ихаҳгалароуп ҳәа. Излымшо ыҟоуп. Изылшо урҭгьы анҭ излымшо ирацлабны ҳаргьы ҳазшәаӡом анырҳәо. Аха, хымԥада, абарҭ азҵаарақәа уаҩҵас иҭҵаатәуп, иҵегь ҳаԥхьаҟа ишьҭоу азҵаарақәа абарҭ НДС оума, егьырҭ иҵегь ашәахтәқәа роума, уаҩҵас ишахәҭоу ала еиқәыршәаны, аха зегьы еицыршәо иҟазароуп. Аӡәы ишәо, даҽа џьоукы рхы ԥхьакны, уи аҩыза аҳәынҭқарра иалшаӡом. Ианакәызаалакгьы ҳахцәажәоит, ирҳәоит, исаҳауеит. Атәанчаҩы иоуа зымеизҳауеи, ҳулафахәқәа зымеизҳауеи, излеизҳауеи аҳәынҭқарра иахәҭоу алагалара анамоу? Дасу ҳарҭ афымцалашаратәы ҳшәароуп. Иаҳшәароуп аӡы азыҳәан, аҟьамсар ақәгара азыҳәан, аха иаҳҭахума уи зегьы аҟаҵара? Ҳара ианакәызаалак иаҳбоит. Уи зны-зынла санахцәажәо ауп, изгәаԥхогьы ыҟазар ҟалап, изгәамԥхогьы ыҟазар ҟалап, аха иахьа дасу дызусҭазаалакгьы Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанынӡа амобилтел змам аӡәгьы дыҟаӡам. Уа мааҭк агхар дыҩны дцаны, инҭаҵаны дцәажәартә еиԥш иҟаиҵо. Ани афымцалашара, уигьы абарҭ аԥарақәа еизаҳго, иҳамшәар, ацәаҳәақәа ԥхасҭахоит. Атрансформаторқәа аус рымуа иҟалар, иарбан ԥароу нас иадаҳгыло? Урыстәыла ҳазхәыцлароума? Урыстәыла ҳарҭалароума ианакәызаалакгьы? Урҭгьы исҳәахьеит аԥхьа, ишысҳәаз еиԥш. Зны инҵәоит уи ацхыраарақәа. Убри азыҳәан ҳара иаԥаҳҵалароуп, ишахәҭоу ала абарҭ азҵаарақәа рыӡбара. Иаҭахуп аԥхьан ишыбҳәаз еиԥш баргьы, абарҭ азҵаарақәа рыӡбара НДС оума, егьырҭ ашәахтәқәа роума, ареформа ҳәа ҳазҿу налог, иара ашәахтәқәа ирызку, ҳалацәажәоит акыр шықәса. Аха макьана абарҭ зегьы азҵаарақәа ӡбаны иҟоуп ҳәа уҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Шәара шәцәажәараҿы атәанчаҩ иӡбахә шәҳәеит, урҭ нас ирыдҳәаланы азҵаара асымҭира ҳтәанчаҩцәа саҭарҵаӡом. Хымԥада иацҵаны атәанчахәы, аха абри альготақәа зауа ракәымкәа, урҭ нас ртәқәа еилкаауп, аветеранцәа ракәымкәа, иара ус атәанчаҩы нас итәанчахәы ацлара азҵаара шәахәаԥшуама, нас мҩақәас ижәбо убри атәы шәалацәажәар сҭахын. Хымԥада, ҳарҭ абарҭ азҵаарақәа ирызку аԥсуа тәанчахәоуп сызҿу. Тәанчаҩы зегьы ишнеи-шнеиуа, иара ҳара ҳмал ала, иҳарҳауа ала атәанча ииҭара ҳаламгар ада ԥсыхәа ҳмоуа ҳҟалоит. Шықәсыла иаҵанакуа ари Урыстәыла усҟан асовет мчы иҟаз ауааԥсыра, усҟантәи аамҭа азыҳәан аус зуаз, урҭгьы аамҭала хәыҷы-хәыҷла даҽакала рҭагылазаашьа ҟалоит, урҭгьы раамҭа иара абри апенсиа рыҭара иаҵанакуа, урҭ усҟантәи аамҭа азыҳәан иаҵанакыз, урҭ ироулоит. Аха имааиуа атәанчаҩцәа аҿыцқәа аԥсҭазаара џьарак иаангылаӡом. Урҭгьы ишахәҭоу ала азакәанқәа уаҩҵас еиқәыршәаны, закәанқәа уаҩҵас ирныԥшыроуп, излеиқәҳаршәои абарҭ атәанчаҩцәа ироуа аԥарақәа, иабантәи иааҳго? Хымԥада, ари иацы иӡбатәын. Аха иахьа адҵа рымоуп аԥыза-министр, иара аструктура, абри атәанчаҩцәа русқәа зыӡбо, Аџьба иоума, егьырҭ рызегьы абарҭ аҷкәынцәа адгалан, иахьа апроектқәа ашьақәыргылара ҳаҿуп. Уи шықәсык инеиҳамкәан, абарҭ азҵаарақәа ҳаӡбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп. Избан акәзар, иааины иааҳадгылоит урҭ азҵаарақәа. Агхақәа ыҟан шәҳәеит, нас, хәышықәсатәи сусура саназхәыцуа, лҵшәа аныҟасҵо, хықәкыла ишәҳәар сҭахуп, иарбан гхақәоу, иарбан хырхарҭақәоу еиҳараӡакгьы, нас урҭ рызнеишьа, урҭ рыӡбашьа, убри атәы. Ара уахантәарак ҳазлацәажәо иҟоуп абарҭ азҵаарақәа, хымԥада, ауаажәларгьы ирбо. Акадртә зҵаарақәа роума, иара ҳекономика аиҿартәашьоума, иара иахьа ашәахтәқәа роума, абарҭ зегьы аус рыдулатәуп, абарҭ зегьы азҵаарақәа рыӡбара аҭахуп иаарласны даҽа ҭагылазаашьак ҟалартә еиԥш. Уи ацәажәарала зегьы аҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа ҳҳәар иашахаӡом. Уи, хымԥада, иаҭахуп аиҭакрақәа, даҽа знеишьақәак, иара ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарра ду иҳанаҭо хәыҷӡак иахьа аҭагылазаашьа, уи ҳхы иаҳархәароуп. Иҟазароуп амультипликативтә еффект ҳәа ҳазлацәажәо. Иҟазма егьырҭ ашықәсқәа раан уи аҩыза аҭагылазаашьа? Иҟаӡамызт. Уи сацәшәаӡом аҳәара. Иахьа, хымԥада, иумбар залшаӡом. Ԥыхьа иҳауаз аԥара аҵкьыс уажә еиҵахеит аԥара, Урыстәылантәи иаауа, аха хәыҷы-хәыҷла иара ҳара ҳтәы аҩныҵҟатәи абиуџьет аҭагылазаашьа аҽаԥсахуа иалагеит. Ари изыцныҟәатәу, хымԥада, изыдгылатәу усуп. Арҭ ареформақәа, нас, еснагь зегьы ирҳәоит, ҳтәылаҿы реформақәа рҭахуп, нас, аусхкқәа зегьы, ахырхарҭақәа зегьы. Абри абанктә система атәы ҳалацәажәозар, убри атәы шәазааҭгылар сҭахын, нас абри абанк иоунажьуа акредитқәа ҵоуп, ауаа ирыхәоит, аха ганкахьала, ҽа ганкахьала уахәаԥшуазар, апроцентқәа ҳаракцәоуп ажәлар рзыҳәан. Ишԥажәбо абри аҩыза аус, иаҳҳәап, Урыстәылатәи абанкқәа рфилиалқәа Аԥсны раартра, аконкуренциа ҟаларц азыҳәан, убри шәышԥахәаԥшуеи? Иара иааидкыланы абанк системаҿы аԥсахрақәа ртәгьы шәазааҭгылар сҭахын. Хымԥада, иара абанктә структурақәа рҿгьы иҟазароуп аиҭакрақәа, иара даԥсыхәагьы ыҟаӡам. Избан акәзар, акыраамҭа ҳрылацәажәоит уаҟа агхақәа иҟаз. Аԥарақәа иахьа уажәраанӡа иахьцаз иахьааз аилыргара ахьамам. Уи аҭагылазаашьа еицәанатәуеит иара абанкатә система мацара акәӡам, аҳәынҭқаррагьы иаԥырхагоуп. Абарҭ рыӡбара алыршахарц азыҳәан, хымԥада, иаҭахуп усҟангьы ҳаиҳабыра аныҟазгьы, акредит ԥарақәа анроуз, абанк аҭагылазаашьа анырыԥсахыз, акарточная система ҳәа ҳазҿу акарточкақәа алагалара аныҟала, урҭгьы ҭагылазаашьа даҽакала иҳарҭартә еиԥш аамҭа ҟалеит. Хымԥада, абри ареформақәа рымҩаԥгара, апроцентқәа ҳәа бызҿу, урҭгьы иахьа иара аҭагылазаашьа иҟоу иахырҟьаноуп абранӡа иахьеиҳараку. Аха ҳара аҳәынҭқарра аҟны, ижәгәалашәозар, ақыҭанхамҩа иазкыз 6%-к рҟынӡа ианраҳҭоз еиҳамкәан акредит ԥарақәа, ақалақь аҟны абизнес иаҿыз 10-12% еиҳамкәан. Аха уигьы архынҳәышьа иақәшәароуп ҳауаажәлар. Иргеит, нас архынҳәра рцәыуадаҩуп. 24% аума, 6%-к аума, 10%-к аума, рызегьы ибзиаӡаны ирдыруазароуп. Убри зегьы иҵегь аус ауртә еиԥш, аԥара аԥара ҟанаҵартә еиԥш, ианугагьы, аамҭа иара иумоу иалагӡаны аԥара аҳәынҭқаррахь иазурхынҳәыроуп. Ҳара иаҳҭахӡам ус ацныҟәара. Иаҳгеит, иаҳхаҳаршҭуеит, нас аусӡбарҭақәеи апрокуратуреи ҳқьаадқәа нарымҵакәа ҳныҟәоит, абарҭ ирласны идырхынҳәыртә еиԥш. Ус азнеишьа аҳәынҭқарра иахәаӡом. Хымԥада, даҽакала ҳацныҟәароуп, даҽакала ҳазнеироуп. Рауль Џьумка-иԥа, нас ҳара ҳастратегиатә партниор, аҳәынҭқарра ҩызас иҳамоу зегь раԥхьа игылоу Урыстәыла ауп. Хымԥада, Урыстәыла Ахадеи Аԥсны Ахадеи реизыҟазаашьақәа акыр рыҵаркуеит. Ацәажәарақәа еиуеиԥшым ыҟоуп Путини шәареи шәеизыҟазаашьақәа рганахьала. Убри атәы шәара шәхаҭа ишәҳәар сҭахын, ишԥаҟоу урҭ шәеизыҟазаашьақәа, нас иахьынӡеилаҳкааз уаҵәы Шәача аиқәшәара шәымоуп, убри шәеиқәшәарагьы шәалацәажәар сҭахын. Ну, аҳәынҭқарра Ахадеи Аԥсны иахьа иҟоу Урыстәылеи реизыҟазаашьа ҳәа ҳалацәажәо, уи са сыдагьы уаанӡа иҟазгьы аҳәынҭқарра ахадақәа ианакәызаалакгьы излацәажәоз, ирҭахыз акакәын. Аҳәынҭқарра имҩаԥнаго аполитикатә усқәа реилдыркаара, иадгылан ацныҟәара. Хымԥада, иахьа ҳаизыҟазаашьа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи умбар залшаӡом. Абарҭ ашықәсқәа кыр аамҭа ҳаиқәшәахьеит. Уи ҳара ҳанеиқәшәо, ҳазлацәажәо ҳара ҳазҵаарақәа ракәӡам, ҳҳәынҭқарратә зҵаарақәа роуп. Хымԥада, иумбар залшаӡом иара Урыстәыла апрезидент уи Аԥсны аҭагылазаашьа ибзиаӡаны ишидыруа. Аконституциатә реформақәа ҳанрылацәажәоз, ара иара дшахьызнеиуаз, дшазхәыцуаз, аекономика аганахьалоума, иара Қырҭтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа аҭоурых ҵауланы ааигәа даналацәажәозтәи. Ари ҳарҭ ҳзыҳәан даара ихадароу зҵаарақәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ас ауаҩы дазнеиуа, ас аҳәынҭқарра дацныҟәарц аниҭаху, ҳажәлар ибзианы данрызыҟоу, ҳзеидымгылари, ҳзеицымныҟәари, ҳастратегиатә ҟазшьа змоу ақьаадқәа ирҳәо, абарҭ ҳнықәлан, уаҩҵас аус руртә еиԥш изааҳамҵари. Уаҵәгьы аиқәшәара шәымоуп. Ааи, иҳамоуп. Ҳазлацәажәо абарҭ азҵаарақәа ихадароу, ҳҳәынҭқарра аҭагылазаашьа, аекономика аганахьалоума, афинанс цхыраароума, аеропорт аганахьалоума, иахьа исаҳауеит, абарҭ алхрақәа раан инарыгӡарц рҭахуп абарҭ аусқәа ҳәа. Убри аҳаиртә баӷәаза иааркьаҿын, нас Аблиц ахь ҳаиасыроуп. Уи аԥеиԥш шԥаҟоу, аеропорт? Иаартны исҳәоит, аӡәгьы имҳәаӡеит, 20 мш рыла абри азҵаарақәа ӡбаны ҳалгоит ҳәа. Агәра згоит, уаанӡа ашьаҿақәа иҟаҵаз, Сергеи Васил-иԥа иоума, Анқәаб ихааноума, абарҭ ирыцаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауит. Иахьа аԥҵара ҳазҿу ақьаадқәа рыла аиқәыршәара абарҭ зыда ԥсыхәа ыҟам ҳәа. Нас иара аинвестор иадгалара мап ҳцәимгӡеит. Нас дызҳаршәои? Ари 20 мш рыла иаҳзыҟаҵозҭгьы иара дзаҳҭахыз. Рауль Џьумка-иԥа, сызҵаарақәа шәара шәахь акырӡа ирацәоуп, аха арежиссиор уажәы-уажәы адырра сиҭоит, ҳаиҿцәажәара ихадоу ахәҭа хыркәшатәуп, ҳаамҭа нҵәоит, аблиц аиҿцәажәарахь ҳаиасыроуп. Аблиц. Ҳаиасып аблиц еиҿцәажәарахь, иааркьаҿны сызҵаарақәа рҭак ҟашәҵар сҭахуп. Актәи азҵаара: шәхәыҷқәа аҵара абарҵои, ма аус абаруеи? Схәыҷқәа аҵара иалгахьеит. Аӡӷаб аус луеит Москва, ҳақьымс. Егьи арра маҵура ихыган. Уажәы макьана џьарамзаргьы аус иуам, аха иаарласны џьара ҭыԥк иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны дыҟоума? Ааи, Аԥсны. Шәҟазшьаҿы еиҳа ишәгәамԥхо иарбану? Зны-зынла санеицрало ауп. Ишакәым ауаҩы дансыргәаауагьы ыҟазар ҟалап. Акритика шәгәы шәнархьуоу? Мап. Шәыԥсҭазаараҿы абри шәзыцәхьаҵхьоу аус иарбану, нас, зегь раасҭа ихадоу, шәзыцәхьаҵхьоу? Ихадоу уацәхьаҵыр, усҟан ииашам ҳәа сгәы иаанагоит. Ихадоу азҵаара уацныҟәароуп, иадгылан аус утәуп. Исыздырам, исгәалашәом, сзыцәхьаҵыз ҳәа уи аҩыза азҵаарақәа ианакәызаалакгьы инасыгӡартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥысҵоит. Рауль Џьумка-иԥа, абжьгарақәа шәырзыӡырҩуама, шәырзыӡырҩуазар, забжьгарақәа шәыдышәкылои? Сырзыӡырҩуеит. Даара аинтерес сымоуп. Аха иарбан иаҳа забжьгарақәа? Иудукылаша ауп, иудумкылаша ауп. Зны-зынла изыхцәажәо азҵаарақәа ишакәым дырра аҵаӡамкәан ианахцәажәогьы ыҟоуп. Аха зегьы гәык-ԥсыкала ирҭахуп, избоит, аиҭакрақәа ҟаларц, даҽакала аԥсҭазаара ҟаларц Аԥсынра. Уи изҭахымда, иаҳҭахгәышьоуп ус иҟазарц, аха уи уахыки-ҽнакали иҟамло усуп. Дара дызусҭазаалакгьы абарҭ азҵаарақәа ирыхцәажәогьы агәра дсыргоит. Ани ахада икабинети итәарҭеи, уаҟа аҩналареи атәареи ус имариаӡам. Зыгәра шәгаз ауаҩы шәеиҵаирхахьоума? Иҟалахьеит. Лассы-лассы. Лассы-лассы иҟалом, аха зыгәра угаҵәҟьо дуаҩызоуп ҳәа ззуԥхьаӡо иануԥырҵлак, даҽакала рхымҩаԥгашьа аныҟалалак, гәхьаауп. Рауль Џьумка-иԥа, шәыԥшәмаԥҳәыс аҵыхәтәантәи аамҭазы ашәҭқәа анбалышәҭахьоу? Иаартны ишәҳәар сҭахуп. Аиаша исызгәалашәом. Ишәгәалашәаӡом. Акоммуналтә маҵзурақәа рыхәԥса шәшәоу? Ааи. Иҳаҩсхьоу аамҭа шәыргьежьуазар, иаҳҳәап, кыр шәыԥсахуазма? Абри сыԥсахыр сҭахуп ҳәа абас. Са сызнысыз амҩа мариаӡамызт. Иахьа ауаҩ ҿыц дины иаҭах абри амҩа даныларц азыҳәан уаҩыза дыԥсҭазаарын иҟалозҭгьы, ҿыц санысыртә еиԥш абри амҩа схы азыскуан. Акымзарак дунеихаан абри ҟасымҵандаз, абри даҽакала схы мҩаԥысымгандаз ҳәа зымҳәозгьы дыҟаӡам. Аха абжеиҳараҟны ауаҩы иԥсҭазаараҟны ари даҽакала дазхәыцуа, абри ҟамлеит, абри сзыҟамҵеит ҳәа, ииашамызт ҳәа уҳәар, нас баша уԥсҭазаара зегьы башахеит ҳәа ауп сгәы иаанаго. Иҟоуп агхақәа, иҟоуп азҵаарақәа иузынамыгӡаз, аха агьырахь зехьынџьара иахәҭан ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭамзаара ашьҭаҵара шәзымариоума, нас ахара шәыдзар, иаартны ишәызҳәома ишшәыду ала? Ианакәызаалакгьы ауаҩы ишакәым уизныҟәар, аҭамзаара зышьҭоумҵари? Рауль Џьумка-иԥа, иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәан, абри ала Аблиц аиҿцәажәара хыркәшоуп. Уажәы ҳдырраҭара аҵыхәтәантәи ахәҭахь ҳаиасуеит, шәара алшара шәымоуп алхыҩцәа рахь шәхы нарханы, нас ажәа шәҳәарц. Рацәак аамҭа згаӡом, исҭаху акы заҵәыкоуп, сыуаажәлар рахь схы нарханы, зегьы азин змоу закәанла рҽаладырхәыртә еиԥш абарҭ алхрақәа. Хымԥада, уи дара ирҭаху далырхып, ҳаԥхьаҟатәи ҳәа аԥсҭазаара аиҭакра ҳәа мҩаԥызгартә ҳәа иазызхәыцуа, идгылан ицныҟәартә еиԥш аамҭа Анцәа иҟаиҵааит. Ҭынч мҩала, азакәанқәа ишырҳәо ала, аиҿагылара ҟамлакәан, абарҭ азҵаарақәа рымҩаԥгара ҳалшартә еиԥш. Иҭабуп, ҳауаажәлар, хымԥада, иахьа иҟоуп аԥсҭазаара аҟны агәамҵрақәа, аха рычҳара еиҳауп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Рауль Џьумка-иԥа, абри ала сааҭк ицоз ҳаиҿцәажәара хсыркәшоит, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара аус аҳуан ишиашоу ицо аефир аҿы. Ишәгәаласыршәар сҭахуп, алхратә комиссиа хадаҟны иҟаҵаз аҽҭаԥсарала аефиртә аамҭа уаха ишимаз Аԥсны ахадарахьы акандидат Рауль Ҳаџьымба. Иара убас алхратә комиссиа хада ишышьақәнаргылаз ала, сааҭк ицо аефирқәа еснагь имҩаԥыслароуп аԥсышәала. Акандидатцәа дара иаархәо аефирқәа убысҟан азин рымоуп урыс бызшәала амҩаԥгара. Абри ауп уахазы, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.